الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل للدين أركانا وأصولا وللفقه فروعا وأصولا وجعل توحيده ثابتا في قلوب المؤمنين يؤتي أكله بإذن ربه في كل حين. وتبارك من أحكم بقرآنه للشريعة أصولها وبين بسنة نبيه ثمارها وفروعها. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من أمر بلزوم جماعة المسلمين واعتزال الفرق وجعل الكف عمن قال لا إله إلا الله من أصل الإيمان. ورضي الله تعالى عن أصل جند الإسلام صحابة النبي الكرام وأن تابعهم إلى يوم الدين بإحسان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli mga palanggungan na pag-agama, gusbogbog sin agama Islam, mga yu kami kamaapan kaniyo bangsaw pama biya napugto hain doon in pag live na mo kal na biya nag-interrupt in signal. So kalu-kalu mura-murahan bihaon manuytuyan na yun insyaallah subhanahu wa ta'ala. Mga kasbogbog sin agama Islam, mamudji na akitan nyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Itukbal na to impagsarang sukul matto kaniya hamanga nikmat amuin bius niya marikato tanyo. Bihaon, yari kita nyo hakauhaan tagwalo kasurangan simbulan Ramadan, sinkabi iyaon siyampang tanyo in kauhaan tagpito kasurangan simbulan Ramadan, mura-murahan bangman tiyayma sin Allahu subhanahu wa ta'ala, ingkatan ammal ibadat tanyo, damikyan paagaron niya hapagtaykod simbulan Ramadan, ampunon ingkatan parudusahan tanyo. Iwan suhurun tanyo pangayoon patuhan tanyo Rabbul Alamin, hawang man paabuton niya pakitan niyo pa bulan Ramadan mataod. Hasupaya raman in kita niyo makatunay pa simpag ibadat pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga kausbogbog sin agama Islam, imbulan Ramadan nakawidda siya ring hakatan bulan. Kalna doon hawulan ini piyaturun sin Allahu subhanahu wa ta'ala in kallam niya. Amuna in Quranul Karim. Damikyan pini da isab sin Allahu subhanahu wa ta'ala daing hakatan kamalaikatan niya. In sa mulya-mulya na malaikat, panghanglaan niya magdasin wahi. Amuna in Jibril alayhi salam. Damikyan niya pinida isabsin Allahu subhanahu wa ta'ala daing hakatan manusia iwan hakatan kanabihan karasulan in sa mulya-mulya na rasul sa mulya-mulya manusia panghanglaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala magpasaplag sin kallam niya wayruun na duraing amuna in junjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawiay ni na kahalan singkallam sin Allahu subhanahu wa ta'ala amuin pagbahasahun pini niya ingkatan afdal ding hakatan afdal. Pini niya in sa afdal bulan pagpaturunan singkallam niya amunin bulan Ramadan damikyan pini niya in sa afdal na malaikat panghanglaan niya magdasing kallam niya amuna in Jibril alayhi salam damikyan niya pini niya raisab in sa mulya-mulya na manusia pagparahan niya singkallam niya amuna impanghu na to Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay bima'na biara kita nyo waitaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala sin wayruun gaus sin hangkata ureng kato taniyo manuytuyan lumurup maun pakallam sin Allah iwan pasunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga suway rakitan nyo makalaway,
hapamaham sim mga kasahabatan iwan sim mga kaimaman. Kalna in ilmu sin Allahu subhanahu wa ta'ala, ubus niya na iplak hiyataman, halom sing kallam niya mulya, haparuman sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قال مجاهد علم ربي. Imparman sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, iyan kau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misan pa in kiaunan sing ginlauran yan, sindakat, nanjari siya dawat, ing maksud hipagsulat sin ilmu kallam kabasaran sin Allahu subhanahu wa ta'ala, sarta diyahan pa siya maun kandiring kaniya tuyong gakanapan hamaksud hinangun ing dawat hipagsulat sin kallam sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, walau ji'na bimislihi madada, matimba na sadya indakat yan, amun hinang ing masih di maubos hisulat in ilmu kabasaran sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Laung sin Imam Mujahid, imaksud duhun ayat ini hapanapsir niya, ilmu Rabbi, ilmu sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Laung hi Qatada, yanfidu ma'ul bahar qabla an yunfida kalamullahi wa hikmatihi. Laung hi Imam Qatada tungod hapanapsir niya sin ayat, matimba na sadya laung niya ingkatan tubig. Hagin lupaan ini. Indakat yaon, ingkatan tubig. Amun hinang ing, maksud hipagsulat sin kallam sin Allahu subhanahu wa ta'ala, maubos na sadya yaon katan. Masi di maubos hisulat pangadjiun in ilmu kabasaran sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Yatto hapanapsir sin mga sila salafus salih. Bihaon tafsiran tin ayat sin ayat. Parman sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Innallaha azizun hakim. Misan pa in kiaunan sin katan kakahuy-kahuyan hawabaw kumi. Nanjari kallam. Hinang kallam atawakan bulpin hipanunulat. In katan kakahuy-kahuyan hawabaw sing gumi ini. Hinang sa ipagsusulat. Iwan inggin lauran. In katan sin tubig hawabaw sing gumi. Lipat na siya makapito. Hinang dawat. Hamaksud hipagsulat sin ilmu kabasaran sin Allahu subhanahu wa ta'ala, manafidat kalimatullah. Masi di matimba maubos pangadjiun hisulat in ilmu kabasaran sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Innallaha azizun hakim. Bunnal tuud in Allahu subhanahu wa ta'ala in siya aziz, mangdaraog, makusog, di pagdaukon. Hakim, sarta panday-pandikal hakatan hukuman niya. Iwan adil siya mang hukum. Laung sin Imam Hasanul Basri, rahimahullahu ta'ala, law ja'ala syajara al-ard aqlaman, wa ja'ala al-bahra midadan, wa qala Allah ta'ala, inna min amri kada wa min amri kada, lanafida ma fil bahr, watakassaratil aqlam. Laung sin Imamul Hasanul Basri, hapanapsirin niya sin ayat, bangsadya inkatan kakahuy-kahuyan ini, hawabaw sing gumi, hinang siya bulpin hipanunulat, damikyan niya inkatan sin tubig, hakin lauran, hawabaw sing gumi ini, hinang siya dawat, ing hipagsulat sin ilmu sin Allahu subhanahu wa ta'ala, ang panalong niya nagparmanin Tuhan. Inna min amri kada wa min amri kada. Bunnal tuod impakaradjaan ko biha ini. Impakaradjaan ko biha ini. Lanafida ma fil bahr. Matimba na sadya maubos.
ingkatan tubig, amuin hinang ingkyan, hawawaw sing gumi. Watakassaratil aklam. Sarta magkatumu-tumu. Magkalupog-lupog. Im mga bulpin atawakan amuin hipanunulat. Masi-masi di mauwos matimba pangadjiun in ilmu kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga palanggungan ko haa ma Islam. Yatto biyaitaan na kita nyo sin Tuhan. Sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sing kalam niya. Iplak niya na ubos, hiyataman niya na. Simbunnal tuod, wayruun, den kato taniyo, immakakaus. Lumurop maun, paquran, iwan pasunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumawa hukuman, hingga suway rasya maglaway guru. Hingga suway niya rakawaunin ilmu, halom lima sin kaguruhan, sin mga kaulamaan, kalna wayruun gaustan niyo. Daun haini kumawa kita nyo pangupamahan. Simbunnal tuod, misan panabi, atat kala mayan, di magsibu in darajat iwan ilmu bius kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa ma'aruf. Naunin dalil tamay ta itay sab kita magsabot kisa. Arakala iyanon kita sing kaywanan, yan na isablong yung mga sila magsasal sila. Kumawa kita kisa bilang pamintangan. Kalna Allah subhanahu wa ta'ala in nagbayta halam sing kallam niya mulya, haparman niya, laqad qana fi qasasihim ibratun liulil albab. Bunnal, mattantuod, mampunyahi, kanyo ilmu, in kakissa-kissahan, sim mga sila karasulan, iwan kanabihan, iwan sim mga tao saleh. Mampunyahi ilmu, bibintangan, hamanga siyo, hamanga sila manusya amuin ulul albab, santusa, iyanug haraan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin akkal pikilan, pamaham santusa. Maarupin kissa, di kita magpahawa doon na kissa, sumakawa, sabbuton ta, bang uno in ibrah, pangadjian, bibintangan hakissa. Kissa sin Musa iwan Khidir. Khidir iwan Khadir sibo dato bukunda siya laong ta mga masala mo in paglulukatan tuod. In Musa, unin role niya. Unin darajat sin Nabi Allah Musa. Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Indan ninyo. Paggain Nabi Allah Musa in siya Nabi, unin role sin Nabi. Enroll sin Nabi, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mangdaaki pamano siya maghinang marayaw. Hinang pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan mangubahi hamano siya sing kakahinang pangkal pasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatat kala mayan in Nabi Allah Musa alayhi salam nagwaraah. Bat siya na in sa ingat-ingat namano siya hawawaw gumi na amo na hindi aksam sin Allah subhanahu wa ta'ala papabunyukon, papaakaron matupahambok mano siya. Isyong mano siya ayaon. Khidir alayhi salam. Khidir o Khadir. Wayron dato sala niya. Laong sin mga ulama in Khidir, Nabi. Laong sing kaywanan ulama, in siya Nabi. Deng hanabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laong sab sing kaywanan ulama, in siya wali. Deng hawa awliya Allah. Deng hawali sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di na kita manudsod, pamasala piyag khilapan ini. Doon na kain siya wali, atawakan Nabi, parat sayon tanahadja siya. In siya ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon man lang ta, pasapaton teng kissa, sabing kawaon ta sa dyan di ibra niya, amuin pamintangan, makawa tanyo pangadyan hakissa. Doon man nakapaghamatungan na ibo sa iwan sin Khadir, alayhi salam, simukat Musa. Pagga Musa nagdaraawa, siya na in sa ingat mano si hawawaw kumi, sarota biyaitaan na sa sintuhan papaakaron mong patauyaw kal na, ang palagi maingat din kaniya. Amo ni mano si ayaon.
Unin aki si Musa. Qala, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan? In aki si Nabiullah Musa alaihi salam dengan parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hal nangasubo siya ay bima'na unin hatiyat to. Di sadya ayat ini nag-istinbat, nakapag-istinbat hukuman ng mga ulama. Dalil, suway, sinsuway, paaunon impag-addat, simurid, paguro. Dalil yato. Kita mo na, iningat si mga ulama. Hambuk huruf sadya yaw namun kalimat hal, pangasubo. Istifham. Unin natin, hal attabi'uka. Uno, makajari ka kaakuyamu, ya Khadir. Umunong munyog kay mo. Wala siyabot ha ayat. Hal urafiquka. Atawakan usahibuka. Sumakawain siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala at tabi'uka. Ay bima'na umunong ako kay mo. Unim maksud. Para halin Nabiullah Musa in siya nabi. Nabi. Sarta nagdarawa pakin hawabaran niya tao maingat. May tawalaan niya tiyaas in darajat niya bilang nabi. Liannahu amamal muallim. Liannahu amamal ustad. Kal na in Musa yaun siya alupan sin tao mo in guru niya. Pagguruhan niya manghindu ka niya. Hangkan in siya nagpatibaba. Hal attabi'uka ala an tu'allimani? Uno makajari ka ako ya Khidir. Makad umunong kay mo. Hasupaya raman ako. Kahinduan mo. Sino no? Mimma ullimta rushda. Hasupaya raman ako kahinduan mo. Simbang uno in kahindu sin Allah subhanahu wa ta'ala kay mo ding ha mga pamando. Unin aki sin Khadir kaniya. Balikan ko ha. In identity sin mo sa nabi. In role sin nabi manglang hahinang mangi, mangdaak pahinang marayaw. Simukat makad. Okay, tagdil. Unin aki ka nga sin Khadir. Inna kalan tastati'a ma'iya sabara. Bunal tuod ya Musa. Lan. Insyabut. Bukun la. Nafyun lit ta'bid. Ay bima'na asal kaingatan sin Khadir. Sin salama-lama, di tuod makasabar. Makad munyog ka niya, hari makaaway Musa sin kakahinang niya. Sab kaingatan sin Khidir. Musa in role niya, manglang sin hinang mangi, mangdaak pa hinang marayaw. Paggaiyan na sa sin Khadir, lan tastati'a ma'iya sabra, di ikaw tuod ya Musa makasabar, makad munyog kako. Siyugpatan sin Khidir in kabtangan niya. Fakayfa tasbiru? Ala ma lam tuhit bihi khubran. Nabi adim bay sabya mo sa ing kasabar mo. Makad munyog umunong kako. Hari ikaw sumagdasing kakahinang ko. Ala ma lam tuhit bihi khubra. Sin wala tuod na abot simpang hati mo. Sin ilmo mo. Impakaradyaan hal hiwal kakitaan mo. Ay bima, nabi aras sabiyaitaan sin Khidir. Ya Musa, galib-galiban yung pakaradyaan kagitaan mo sin kakahinang ko. Hangkan ka umakasagdasaw sin wala na abot sin panghati mo. Hangkan ka, sab kaingatan sin Khidir enroll sin Musa. In identity niya nabi. Enroll niya manglanga hinang mangi, mangdaak pa hinang marayaw. Naunin aki si Musa. Qala satajiduni insya'allahu sabiran wala a'si laka amra. Na ang mga kato, bang magdulin Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa, ya Khadir, pagara na ako, kakitaan mo ra ako, hajumlahan sin mga sila tao amuin, nagpakusog sin kasabar. Iwan di ito ako umuba, sumagda, sin kakahinang mo. Naunin aki sin Khadir kaniya, qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. O mga katuukin, habang kau makadka ko, ibot kay mo. Ayaw kau tuod umuba, sumagdasin kakahinang amuin kakitaan mo, hinangon ko.
takari na sadya ako tahana-hana mamayta kay mo. Bang mayta ko hinangin ini. Ang tindil nila. Pauson tang kissa. Sababing kawaon point di kawaon ta ibra. Amoy pamintangan, bibintangan. Pangadjian makawa ta hakissa. Doon man nagbunyog na karwa, simakat, piyasakat, simukat hatao, mikisakat pataas. Sakatan laud. Sababing siyabot ta ayat safina. Ay mana am siya. Wala siyabot doon nakapalwasi atawakan adjung sa sakayan dakat. Pagdatong paraplakan, kiya sin Khadir, in kapani ang panyaliu in tapi sin lansayaon, atawakan si sasakatan dakat. Na namiripiri na Musa, way sabya kay mo inilang mga kato, piakad kita sin tao pa ataas sakatan dakat pagdatong maripa, hikaddaplakan busluton mo, in tapi niya. Naunin aki sin Khadir kanya, bukon kaya Musa, biyaway taan tanakaw, sindi ikaw tuod makasabal, hari ikaw umuwa sumagda sin kakahinang ko. Asal kaya ingatan sin Khadir hapanagnaan pa imo sa nabi. Enroll sin nabi manglang hinang mangi. Mangdaak pa hinang marayaw. Hangkan ni Musa nakasagda pa Khidir. Sabab hapangatod sin Musa in hinang sin Khidir. Hinang pangkal hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aha pauson teng kissa. Miyanaw karwa. Nakakita bata-bata. Nagpapanayam-panayam usog-usog. Kiyat to, pikul, piyatay. Naampana na miripirihan na in Musa. Akatal tanapsan, bigayri nafsin. Namuno ka bata-bata, sawa-sa, wayrondo sa rusa. Ay bima na lawi malaggo ng kakahinang mungkar hapangatod si Musa amun hinang sin Khidir yaon. Namuno na kinhawa bata-bata. Yat to na isabyaitan sa sin Khidir. Bukon ka bebay taan takaw, di ko makasabar. Na mga katulas na inibang ka sumagda pa na mo nintubtuan si pagkakadta. Mihanaw, nakaratong pambuk ka man, simukat mi kiinom tubig. Biulaw sin tao ka man, way sila misampi inom tubig. Doon man nakita, takas kuta amuin si Musuudoy na, nalong sin Khidir, kamusa, bangunon tan takas kuta si Musuudoy na ini. Ang mga kato, isablong si Musa, ikaw ini. Ay, tatabanguno nin takas kuta ini, si Musuudoy na. Misan si mukat kita tuwig, ha mga tao yaon, wala kita piainom. Nalong sin Khadir, amo na inintubtuban sin, pagbunyog ta. Mahuli may taan takaw, bang unin tawi, lima na sin, kakahinang ko amuin wala mo kasabari. Pauson ta. Biuslot ko lang niya in sakayan dakat ito. Kal na aun hatay kud. Mumurol. Mga kato pirata ba? Hambuok sultan, kawaon niyang katan sin sa sakatan dakat. Amun wayroon ayib niya. Kaya ingatan ko lang sin Khidir. Amurayaon in bangka atawakan sakayan dakat pangungusahan sin mga tao. Nabang kawaon kanila sin sultan, mayroon nakapangusahan nila. Biuslutan ko hinangan ayib hasupaya ri makawa sin sultan. Atawakan sin tao pairit. Atin nga mo yatim maksud, may ta niya viuslut in sa kayang dagat. Piyatay kulong yung bata-bata yaon. Sabab imaas simbata-bata yaon, nagiiman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya bukaan ko, hasabab sinlasa nila pa anak nila, manghindarahi ka nila pahikapagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan kulong niya piyatay yung bata yaon. Mahuligyan ti anda kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala dilan ridjiki anak do kaing mataod anak salih. Hatungod isablong niya sin amuin takas kuta si Musuudoy na hangkan kuwiangon sabab aun doon pangalta sin anak yatim amun niya to hadawm daira halom Madina naghula-hula. Biangon ko hasupaya yaon mahinang nila pangilahan. Intakas ko ta ayaon sinya unto iduon in alta pusaka kanila simmaas nila. Uno impoint pangadjian makawa ta hakissa. May taim mo sa masi-masi naman umuwa sumagda hakakahinang sin Khadir. Sabab hapangatod si Musa in kakahinang sin Khidir katan langgal sara patuhan. Sabab enroll niya nabi. Enroll niya manglang sin hinang mangi.
mangdaak pahinang marayaw. So puti ka mayan, hapanagnaan paasal nga sitaan sin Khidir. Fakayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Biadiin in kasabar mo ya Musa, makad munyog kako. Sinimpakaradyaan kakitaan mo ini, wala tuod natungkad sin ilmo panghati mo. Wala naabot. Na. Mahuli, amoyad to yung point makawata hakis sa in ayaw kaw basta-basta mag-us-us, umuba sa roon doon. Hari na akaw magtakid, hari na akaw mga subo. Bang maita mo na hinang biya, bang uno yung dalil sin yan. Ayaw magsagod sa jamat tumarisin hukuman. Inilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala, lando in luag niya. Lando in luag sinilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayro makakaustumong kadmaon kaniya. Way. Dihilan pa kamo misal. Dalil. In Quranul Karim, aun siya pagtawakon nasikh wal mansukh. Mga ilmo usul fiqh atin niya nasikh wal mansukh. In Nabi wala nagapaghindo nasikh wal mansukh. In sahaba wala bikyan, way. Sumakawa isyu na nagbaktol si mga ilmo ini. Mga ulama, mga kaimaman mujtahidin hamasa na kauna. Dawang sa upama ini ko dumayrik na pa Quran, iwan pa hadis, biadi ining pagpahamusin ayat ini. In ayat ini, uno applicable pa siya in hukuman niya, tawa bukun na. Tihilan ta kamu upamahan. Parang man sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasuratun Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wallati ya'tina al-fahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Walladani ya'tiyaniha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma innallaha kana tawwaban rahima. Ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala nalimpal hasuratun nisa. In hukuman hamasa na kauna hababa yatawakan hatau kakapaghula apabila siya makalanggal sin hukuman zina bisutay nga sin kamumang durungog amunain jilon si halumbay hinggain siya mapatay amatin hukuman penalty ang mga kato hapanagnaan sin Islam. In sumunod ayat walladani ya'tiyaniha minkum tungod pasubol iwan budyang isab apabila sila makalanggal hukuman sara zina na amunain pinjalaon sila bisarahan sila mangi sarota hipangabot mattupa barwa atawakan nakura sing kauman in hukuman nila paintaba na bang sila magtaubat sumusun na pa Allah subhanahu wa ta'ala sarota huminang na sinhinang marayaw ipapahundong nain pagpinjala kanila atawakan pagbisaramangi kanila sarot haway pa sila kaya mabantangan hukuman sin nakura sing kauman nila amuyat tin hukuman hatin niya kaupuan niya in ayat ini in dua ayat na mayta in tao kakapaghula makalanggal hukuman zina hamasa na kauna in sabot ta ini sa misabot ta nasikh wal mansukh amo in bang in hukuman syara yan in si applicable pa tawakan papas na ayat ini hinang tasadya pangupamahan bang kau dumayrik pa Quran iwan hadis hari kau lumaway hapamaham sim mga ulama biadi ining kahati mo sinin ayat ini mansukh na tawa bukon in ayat napapasya sin hasuratun nur. Demikian niya napapasya sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In ayat ini
Pagtawagin si mga ulama usul, nushul hukm wa yabqat tilawa. Papasin hukuman niya, sarta masi-masiin siya pagbawas sahon. Kal na yaon siya masi-masi hakal a Quran kalulukis. Unin hikmat. Ubos na hiyataman sintuhan tanyo Rabbul Alamin. Halom sing kalam niya mulya. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Uno-uno na lang siya Allah subhanahu wa ta'ala. Impapasun na mo. Hukuman atawa kampindahan na mo. Hukuman. Labir barayaw ding hayan. Inyatong hikmat niya. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Uno di mo ka, wala nyo kakaingatan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Makakausakatan uno-uno na pakaradyaan. In ayat na papas, in hukuman niya sin suratun Nur. Haparman sintuhan tanyo Rabbul Alamin. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wala ta'khudhum bihima ra'fatun. Fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad 'adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In siyabot ayat az-zaniyatu waz-zani. Ayat sadya ini hambuk ayat di maambatin hukuman na istinbat si mga ulama. May talong niya ayat zina impiaw na sin Allah subhanahu wa ta'ala babae az-zaniyatu babae waz-zani ang pausog. Ayat pagtakaw isablong niya impiaw na sin Tuhan as-sariqu was-sariqatu. Impiaw na sin Allah ta'ala amon usog panakaw tawe ayaon. Iwan sin babae panakaw. Faqta'u aydiyahuma. Papauturan ng dualima nila karo. Ayat para kala zina impiaw na sin Tuhan babae ang pausog. Nabangsaw pa makaw dumayrik pa Qur'an iwan sin hadis. Hari ikaw lumabay hapamaham sin mga ulama. Biadi ining pagpaham mo sin ayat ini. Ay wima na wayroong tuy gaus tamaham. Wayroong gaus ta tumungkad maun palom sin Qur'an iwan kasunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga suwayra kaw lumabay hapamaham sin mga ulama. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. In ayat ka hain doon nasabut ta suratun Nisa in hukuman hatao habawa makapagzina kakapaghula. Jilon si halombay ni hambil na sadya sa mapatay. In hukuman hausog iwan babae. Subul budyang awayroon laway paghula. Apabila sila makalanggal hukuman zina pinjalaon sila. Iwan bisarahan mangi. Bang sila magtawat puas na. Ada punin hukuman nito papas. Piapas sin ayat ini. Piatarang na sin ayat ini. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Imbawai barjina. Iwan sin usog barjina apa subul. Bukon laway paghula. Bukon balo bukon bituanan. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Na luwakan niyo sila. Inang katauring kanila, mi'ata jalda. Hanggatos luwak. Ayat sadya ini, amun mi'ata jalda, langsing kaywa ng ulama, puti ilok, yung pagluwak. Langsing kaywa ng mamarahin na wiha. Hati niya, di maana, ayat sadya ini, nag-istinbat na hukuman ng mga ulama. Mapanos na in hukuman na istinbat nila. Wala ta'khudhum bihima. Iwan ibot, ayaw tuod kamo. Mangdihil ulong kanila karuwa. Amuin manghindara hiri niyo. Hikatunay in hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'khudhum bihima ra'fatun fi dinil. Ay manghindihil ulong. Wal yashhad adabahuma ta'ifah. Amun hakalima ta'ifah sadjayaun. Long sin Imamul Hasan al-Basri mamarahina dua patutao. Long sin Ibnu Mas'ud suway kapatan tao pataas. In sumaksi. Hamuk kalimara. Yung mga ulama na kapag istimbat hukuman. Nawang so pa mamon ikaw nagdarawa dumayrik pa Qur'an iwan hadis. Pag istimbat ka kuno isab hukuman kandiri mo. Hari ikaw kumawa pamaham sim mga kaulamaan sim mga kasahabatan. Ay bima na wayroong gaos. Unoy nakamansukh. Ha ayatul rajam. Hahukuman simbawa ay kakapaghula makapagzina. Amo na yung hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
An Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي كرب وتربد وجهه. In kiaunan lang sin Usama ibn Samit radhiyallahu anhu, sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila on tumurun maun kanya wahi. Nga, apabila on tumurun wahi kanya. Kuriba, artinya kabuugatan tuod landuin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasigpitan siya. Kal na mayta, bukun sara dunya, bukun sara sinisiyu-siyu na sadyan tumurun mong kanya. Sara sintuhan tanyo Rabbul Alamin. Hangkan landin bugat. Hangkan wayro makakaus tumungkad mong kanya. Hatta tarabbada wajhu. Hingga mapindain walna simpamayhuan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naunin na sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, khudu anni. Qad ja'ala Allahu lahunna sabilan. As-sayyibu bis-sayyibi. Jaldu mi'atin wa ramyu bil hijarati. Wal bikru bil bikri jaldu mi'atin wa nafyu sana. In ayat Suratun Nisa namansukh sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, khudu anni, kawaanyo rin kaku in hukuman, amu imperatong sin Allah subhanahu wa ta'ala, hamanga sila mano siya amu in nakalanggal hukuman zina. As-sayyibu bis-sayyib, ay in tao ka kapag hula, doon nakausog ibang babae, iban sin laway na paghula, apabila makalanggal hukuman zina, jaldu mi'a, luwakan sila makahanggatos, waramyo bil hijara, ampa sila tiluon simbato hingga mapatay. Wal bikru bil bikri, damikyan niya in sumul iwan simbudjang. Wayroon nakalaway paghula, papaluwakan sila makahanggatos sarota nafyuam. Ati na doon nakajilon pa yatawakang paigon deng hula nila halom sinang kataon di pabalikon maun. Ayat in hadis napapasnin ayat in hukuman ayat dito. Ang pahambuk hadis. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhumal batta." Nalong si mga ulama in ayat in hadis ini tagna ayat siya. Ayat siya tagna. Pagbasahon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumakawadi mo na sa kabakan halom sin Quran. Pag hangkan lang si mga ulama usul, nuskhut tilawa wa baqiyal hum wa yabqal hukm. Papas na yung pagbasa kanya hal na di na kawaakan halom sing Quran. Sumakawa tattap in hukuman niya masi applicable. May tatay ni siyabot yung mga nasikh wal mansukh. Kal na wala ini kapang Hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha mga kasahabatan niya. Why? Wala na kapag Hindu in Nabi usulul fiqh atawa kan fiqh atawa uno-uno na. Wala na kapag sulat. Doon na yung mga ulama amuin ulama biusan sin Allah subhanahu wa ta'ala pamaham santusa yanugharaan sin Allah subhanahu wa ta'ala pikilan maluag hipagpaham nila sing kitab iban sunnah jari nahinang parsawawan nakalukis sila sin mga ilmu aka kitab-kitawan laway di nga pagpaham nila sin pamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawang ko di mairik pa Quran biya din iwan sin hadis biya din kaingat mo sin mga pakaradyaan ini bang kawala na kapagguro. Tanto-tanto di tamatungkad. Dalil pahambuok. An Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu. Ya Adi ibn Hatim hambuok sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kal na in kiaunan sin pagpuasa sin mga sila hamasa nagkauna amun wala pa tinuturunin ayat katan sambil pamarum. Di misan sila magsuok pagkaasawahan nila, di sila magsuok. Kal na panghati nila, yung pagpuasa sambil pamarum. Timurum manin ayat suratul Baqarah, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Artinya, piyatarang na kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, hiyalal na kanyo yung mga kaasawahan niyo. Mga Muslim, tao nagpupuasa. Hawak turo makajari ka mo sumuok kanila. Aha,
Doon man, miyabot pa ayat, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar. Long sin Adi ibn Abi Hatim, lamma nazala hadhihi al-ayah, iqalan abyada wa iqalan aswada, fawada'tuhuma tahta wisadati. Fanazartu ilayhima, falamma tabayyan. Long sin Adi ibn Hatim, hawaktu ma yantimuru min ayat ini, amun parman sintuhan, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar. Parman sintuhan tanyo Rabbul Alamin, sahingga amuin mukiyas na rin kaniyo. Intanod ito miman sintanod puti, hawaktu po as fajar. Unin naki, sin Adi ibn Hatim, sabab kiyawa niya literally, meaning makna literary in ayat. Kiyawa niya, impagpaham niya sin ayat, kiyawa niya literal. Hawala sa himagso, panabi atawa pa mga kaiwanan sahaba. Unin hinang sin Adi ibn Hatim, akhadtu iqalan abyada wa iqalan aswad. Iniqal ini magmakna siya lang ta hukot buhok atawakan bannang bang sa luwiron, sapiron, makajari sa hipaghukot si kisinunta. Amat yung maksud. Ay makna, luwit, bannang ba? Bannang puti, iwan bannang itom. Ang pakulong niya, biyutang hasawm sinuan ko. Jaka-jakan kulong niya bang mukiyas in tanod puti mo patanod itom. Falama tabayan. Wala kumisan long niya. Kita, si mukiyas na in tanod puti mo patanod itom. Sambil ako yabutan adlaw. Padahabto ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nametto na kulong niya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siyabot ko inji matuhinang ko. Fadahika. Iyuyum ka ko atawakan kiyatawa ka ko in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para sahanan nyo kuno sa mulya-mulya naman siya, sa mulya-mulya Rasul. In umuyum kay mo, sa sinhinang mo. In Adi ibn Hatim, sahabi. Bilfitra nin ingat nila hawa sa Arab. Hatat kala man yan, di mayrik siya pa Quran. Hawala siya ng ha pa Rasul. Iwan pa mga sahabat kay wanan amuin lawi maingat din kaniya. Nasa siya pagpaham sin ayat. Nasa siya pagpaham sin ayat. Pagbaita niya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, pagpaham ko sin ayat amuin hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar, kimawa ako long niya dawan nang bannang puti iwan bannang ito mampakubyutang hasawm sin uan ko. Ang pakudjaka-jakahan long niya. Bang mukiyas ka long niya bannang puti mo bannang itom. Yadlawan na dya kulong niya ya Rasulullah, wala ko kita. Kunin nakikita niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna wisadaka la'aridun tawil, innamal laylu wan nahar. Ay di maana, biara kita beitaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha ayat ini, ha Quran, ang pagyanun majaz. Sabi ni Adi ibn Hatim, kiyawa niya hakika makna, literally meaning. Hangkan siya nalaong, nagpagpaham. Ang majaz niya. Nalong si Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya, inna wisadaka la'aridun tawil. Bunal tuudin uan mo yan, maablang iwan mahawa. Innamal laylu wan nahar. Sumakawa maksud doon na ayat yan, ya Adi ibn Hatim, amo na indum iwan sin adlaw. Nalong sin Usman radiyallahu anhu, tungod pa ayat, imaksud sin ayat, amo na in sawadu dhulmul layl. Katigidlum sin waktu rum, wabayadun nahar. Iwan kasawa, sawa sin waktu adlaw. Naunin makawatan yung pangadjian, hadis ini. Sahaba na, bilfitra ingat nila hawa sa Arab. At kala man, di mayrik pa Quran, hawala sa hima pa Rasulullah, iwan pa mga sahabat kaywanan, nalawong da siya nagpaham. Nabiya din na bahay ni ikaw, iwan sin ako, bukon day sab kita mga Arab. Di rin sab kita makaingat mag-Arab. Bukon da kita mga ulama. Pagus magdaawa ka, dumayrik mo pa Quran, iwan hadis, hari ikaw lumaway hapamaham si mga ulama. Sambat sin Tagalog na malaking kalukuhan. Bukon bunnaling kabtangan beto.
Makajaribunal pa mga ulama, amuin 5 piuan tahun, patahunan mahaba. Apag tuntutan ilmu, sambil yanugharaan na sila sinallahu subhanahu wa ta'ala, ilmu pamaham. Ikapaham nila, ikaluhay ka nila maham sin kitabiwan sin sunnah. Ada pun imbiak kaku, imbiak kay mo, imbiak kaniyo. Wayruon, bakato taniyo, wayruon gaus taniyo. Dumayrik pa Qur'ani wan sin sunnah, hingga suwayra kita nyo lumaway, hapamaham hi Abu Bakar, hi Umar, hi Utsman, hi Ali, hapamaham sin Ibnu Mas'ud, sin Ibnu Abbas, sin Aisyah radhiyallahu anhum ajmain. Iwan sin mga kaimaman, hapamaham sin Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Syafi'i, iwan sin Imam Ahmad, iwan hapamaham sin mga ulama, amuin sanad muttasil, nakakawa sanad kanila katan, harap pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, in ilmu nila, aun urulun sanad. Ada pun imbiak kato, di kita makajari, dumayrik pa Qur'an iwan sin sunnah, kal na wayrun gausta. Amo pagkakitab na sin Allah, iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in kapahaman ta, walaupun kakitaban sin mga ulama, di ta kapahaman. Hafikhi sadja, hafikhi. Hafikhul madhabi. Ang kanaw ni pagindo, mawdu'i, iwan nassi. In ilmu, dakula ayawn hadirasat nassiya, kal na ayawn doon ilmu si mga turas, mga ulama na kauna. Amuin mas sasadya kaw, kalam kitab fikhi, so pa mafikhu madhabi, madhab sin Imam Syafi'i. Makawag kaw, zahirun fil madhab. Adhar, atawakat mu'tamad, atawakat mashhur. Uno, maanahan mo na yun yung katampalan, so pamala mo, zahir, matampalah madhab. Nabukumbihat yung maksud niya. Atawakan lang mo adhar, labing tampal ha madhab. Atawakan mashhur, atawakan mu'tamad. Bukumbihat yung maksud niya. Matto ko pa usulul fiqh, damit yan lang mo kawas sa kaw, pataammala. Pag-uwas nagsusunod dabihan, taammalay sabihin siyabot na isab. Biya din yung pagpahamuhaon. Bangkaw di mga suha guro. Bangkaw wala nakalaway magguro. Naamo pa ka, Quran na, kitab sin Allah, iwan sin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In kakausan ta, pahamun, hawaran-baranta. Hari kita lumabay magguro. Walaupun kitab sin mga kaulama, andi tanyo kakausan, pahamun. Hingga suwayra kita nyo magguro, mangadji apatahunan mahaba, halom 5 sin mga kaulamaan sin kita nyo. Naroon na ini magpakawak kita nyo isab kabtangan. Misan isablong ini Imam Syafi'i namung da. Ida sahhal hadisu fahuwa madhabi. Apabila sahihin hadis, amo yan madhab ko. Khudu min haysu akhadnahu. Kawa ka mo bang hauno yung pagkawaan na mo? Nga mo talion lang mo bunal. Bunal. Kabtangan sin Imam Ash-Shafi'i. Sumakawa, amun kabtangan sadya sin Imam Ash-Shafi'i yaon. Ida sahhal hadisu fahuwa madhabi. Apabila sahihin hadis amo yan madhab ko, liyukis sinambuk imam, alim, dakula, hamasana kaona, Imam Tajuddin As-Subki. Amon kabtangan sa jayat to. Ma'na qawlu Imam Al-Matlabi, ida sahhal hadis fahuwa madhabi. Hambuk kitab. Hinang niya. Amon ma'na sa jasing kabtangan sin Imam Syafi'i. Amon apabila sahihin hadis amo yan madhab ko. Kawa kamo bang haunin pagkawaan na maanasing kabtangan niya yato. Di arasin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amun nakawa ko pangadyan hambuk guro amon niya alupan ko yustad sambas. In Rasul sallallahu alaihi wasallam bi anasim Muadz bin Jabal. Iwan sin Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Bang mo kitaon sibu impangasubo nila para Rasul sallallahu alaihi wasallam karwa. Sumakawa di magsibu in jawab kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini Abu Jar siap butan sa sin Nabi para kala pag jihad. In Ibnu Mas'ud piabutan sa sin Nabi. In afdal hinang amunin sambahayang atar tantu waktu niya. May tayat tu wala siyabut sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in afdal hinang kan Ibnu Mas'ud. Amunin para kala jihad. Sumakawa in siyabut niya. Siyabbutan niya sin para kala jihad hi Abu Jarda radhiyallahu anhuma. Sab kaingatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in hi Ibnu Mas'ud usog sibi. Bukon hakatutupan niya magjihad. Inhi Abu Jar radhiyallahu anhu yari ray sa balupan ko Abu Jaringan niya
makulasog, malaggo yung pamaranan niya. Ay bima nakatutupan kanya yung magjihad. Nabihat to raisab lang si Imam Tajuddin as-Subki, imaksud, maana sing kabtangan si Imam Shafi'i, khudu min haysu akhadnahu, kawa kamo bang haunin pagkawaan na mo. Inyat to pa mga ulama, bukun ha mga biya kato taniyo, tabi ayaon talibul ilm, manuntut ilmu. In ilmu, sinallahu subhanahu wa ta'ala, di na to maubos pangadjion. Di na to matungkad imaksud kalauman sing Qur'anul Karim. Di. Hingga suwayra kita nyo lumaway hapatahunan mahawa, mangadji, magguru ha mga kaulamaan. Naudin agisin Imam Syatibi radiyallahu anhu, rahimallahu ta'ala. يقول الإمام الشاطبي في كتابه الماتع الممتع الموافقات. Hunin akin niya, si Imam Syatibi halam kitab niya Al-Muwafaqat, كان العلم قديما في صدور الرجال ثم انتقل إلى بطون الكتب ولا زالت مفاتيحه بأيدي الرجال. Inki aunan long sin Imam Syatibi rahimahullahu ta'ala sin ilmu hamasa nagkauna fi sudurir rijal, nakabutang halong pangatayan si mga kaulamaan, preserve kawaon ding harasul ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, iwayta niya pa mga sahabat niya halong pangatayan nila to katan sambil tabi'in timagna ani mga ulama mujtahidin nagsulat sing kakitaban. Tumman taqala ila butunil kutub, mahuli liyaton nila na maunin ilmu reng haraghal nila mompa lom kitab. Wala zalat mafatihahu bi aidir rijal, masi mumuhuton inkun si amuin hikapaham mo sing kitab sin ilmu amu imbyutang sin mga ulama palom kitab deng kyawa nila reng haraghal nila maun pa kitab, masi muhuton muruon halom lima nila. Ay bimaana suwayra kaw manuntut ilmu, ampa mo kapahamanin kalam sin Allah, iwan sin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hangkan hinang mabadi'ul ilm sin mga ulama, hangpu biyutang nila. Wasyabut dito zakaun wa hirsun wa ijtihadun, uno pa, wa suhbatu ustadin wa tulu jamal. Amuin dumakaw maglundang panon, munyog kaulay ng katauring kato. Makapangadji ang katahon, 2 tahon, pila tahon. Kita na mag-us-us, manguwa, managdasagda. Ha mga kakahinang sinisiusu na amuin nakasulang sa upama pamahamta. Inilmo sinallahu subhanahu wa ta'ala landuin luag niya. Landuin luag. Wayroong makakaus tumungkad ka niya. Upamahan. Sa upama, parakala, kadaya al-muasira. Mga contemporary issue. Wala, jima to hamasa nagkauna. Nabiya di ining mga ulama nag-istimbat hukuman. Sa upama, hambuok parakala biha ini. Doonon ta na parakala along ta akdut ta'min. Insurance, sa upama. Nagbutang yung mga ulama kaida, hawa gugumain hukuman suway ayakun hatu para kala ini. Ikaysa niya lang niya at tasawur. At takyiful fikhi. Inhikato niya, amun yung pinaka-importante tuod. At tatbiqu ala arudil waqi, fi arudil waqi. Hati niya, lilingon na amo na muna yung mas'ala. Yung mas'ala, yun uno, bago. Jimato hamasan ako, way jimato. Okay. Dungdungan, pangatod marayaw. Buko ni maksud dito matay ni pangatod. Pikilan. Pahamon marayaw. Hangkan lang si mga ulama mantik. Al-hukmu ala syai'in far'un an tasawwurihi. In pagdihil hukuman hambuok uno-uno na parakala, inyan suway sa tud lumaway hapamandang mapino, pamandang sawasa ang pawagugumaan hukuman niya. Napag-ubos ito, apanag naan lambang, tasawur ubos na, takyiful fikhi. Di pa masigumuin hukuman. Di pa. Ay takyiful fikhi, kitaon bang hisiyo,
Dahil nga mga ulama nakaunain nakabisara si masala ini. Bangsaw pa maon din kanila, dito murul. Dito. Bangsaw pa mawayroon, doon hay ni mag-ijtihad mga ulama. Yung pinaka-importante, tatbiq fi ardil waqi. Atin niya pag-apply. Simpakaradyaan niyan, pagdigil hukuman, doon ha, hula amuin, kiyugdan si masala. Hangkan suway di kita magkakawa patwa, suway sa mapaham, bukunin katan patwa ro kayong hula, dahon mo pa hula ta, bukon. Ang patwa amma, patwa tashri'iyya, patwa fiqhiyya, suway mo ini masilang katan. Ara kalaing pagpanaog patwa hambuk hula yaon, tupot sa jaroon hikasolb sing kahalan nila, di magsiwang kahalan sin hula ta. Di. Hangkan lang sin mga ulama, al-fatwa yataghayyar bitaghayyur az-zamani wal makani wal 'urf. Impatwa magkapinda-pinda. Makad si haligot pagpindasin kahalan. Pagpindasin tampat, iwan sin waktu, iwan sin addat sin manusia. Nga. Ilmo sin Allah Ta'ala, di mapangadji. Atawakan, di tanyo maubos pangadjion. Bihat to in luag niya. Dahil nga sa wabet to, way roon makakaos din kato tanyo. Dumayrik pa Qur'an iwan sin hadis. Why? Ada po ni mga sila nagkabtangan lang Qur'an iwan hadis, bukon dawon nal masing kabtangan nila, kal na masimasira sila nagsasabot, kala fulan, kala sheikh fulan, kala sheikh fulan. Atin niya, wayron dato igaus nila mag-ijtihad, mag-ijtimbat hukuman, hingga suwayra sila kumawa pamaham si mga ulama. Ngayon nga sa wabgat to, paunon tanyo yung pag-addat hapamaham. Sibu dasaw pa man nakasulang kay miwan sinway roon, pauno ning pag-adda ta pamaham. Inilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala, lando in luag niya. Ayaw kita nyo mang laki-laki ha mga ulama. Biasin mga jimaturin di kay wanan. Mga kataymang huran, hambuok masjid. Nagkabtangan siya. Qala Imam Abu Hanifata, wa ana aqul. Buk Arab, estudyante. Laong-laong niya, Imam Abu Hanifa biha ini, wa ana aqul, ini sablong yan ra'yi ko. Siyulang yan Imam Abu Hanifa. Nabihanin tawakkal sing kaywanan, manuntut ilmu. Na siyambag sila ini, sin Imam Muhammad Awwama. Hafizahullahu ta'ala. Unin akin niya, naqulu lahum, la narda minkum badilan an haula'i, لأنهم فإنهم أعلم منكم برسول الله صلى الله عليه وسلم بل إن أعلم هنا ليس على بابها في التفضيل إذ لا مناسبة بينكم وبينهم في العلم. Siyambungan sini Sheikh Muhammad Awwama yung mga tao biha ini. Unin akin niya, la narda minkum badilan an haula. Di kami magrida kanyo ini pagganti namo sila kanyo. Di. Hindi siyo, di kami magrida lang nga ipagganti na mo kanyo yung mga ulama ama sa nakauna. Amon pamaham yun nakaroon na mo. Di. Liannahum a'lamu minkum bi Rasulillah. Kal na sila inlawi makaingat kanyo bang Yesu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukon yung pagbasa kundi a'lam atin niya min babit tafdil atin niya abdaliya. Sumakawa, wayroon pangawot-ngawot sin kamo bang tungod pa ilmo yung pagbisarahan iwan sin sila. Kal na may ta, in katan kaulamaan hamasawayaon, in sila katan limukat pangadjian hakakitawan si mga ulama hamasa nagkauna. Wayroon na alim biyaon nakasulat matan sin ilmu, way. Wayroon. Allahu a'lam bang aun, wayroon panghati ko. Naringa sa wabyat to, ayaw, mag-us-us, magpawa hukuman, ayaw, mangliulakad, hanakataw maas kato, hinang na issue bihaon hawla. Para kala pag haylaya, para kala pagkuan. Sabab, inang problema, paauno ning pagpangliulakad, hamanga nakataw maas. Ayan, pang balog-balogan pa yung mufti taniyo, kalasahan. Sumakawa masi-masinaaw mangliulakad kanya hukuman. Ubus bang magpalpak man, dakan da pa mufti. Na ayaw. Magaddat kita niyo, ipagaddatan tanyo yung mga ulama, yung mga nakakulang. Sabab nga ilmu, pagbisarahan, lawi ilmuan, imufti rin kato tanyo katan.
bang mag-base sa experience, labi maluag in experience nga rin kato tanyo katan. Naring nga sa ubiyat to mga palanggungan sing kami, aka ma-Islam, nag-signal na natay kudyaon, masuk na kuno kawagtingan, na bangsaw pa maaon ding ha mga kabtangan sing kami, wala imamo, inyat to kiyawa na mo, at inyat to ding panasati sin syaitan, iwan ding hawanap susing kami, bang aon imamo, inyat to ding taufik sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan kiyawa na mo ding hapamaham sin mga ulama, bukon ding hapamaham ko, kal na wayroon to gaus ko, dumayrik pa Quran iwan hadis, labi aw lawayrong gaus ko, dumayrik maham sin kakitawan sin mga ulama, hingga suwayra ako makapagguro, hamalum lima sin mga ulama, apatahunan mahawa, mahuli bang aong kabtangan sin murid atawakan manghud sin kamo, bukon maraw hamatatay nga sin kamo, ando suran nyo kami kamaapan, pangayon tanyo suhod pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang man paabuton niya kita nyo pa bulan Ramadan magbalik, bulan Ramadan mataod, hasupaya mapataod tanyo impagtaat ibang pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli itukbal ko yung pag-insalam doa pa mga maumaas ko yan sila timatayng hugbihaon, iwan sin pa asawa ko, yan day sab timatayng hug, inuriya sa kili, iwan pa mga urangan ko, pamilya sa kili. Salam doa mong kanyo katan, mahuli, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.